Nyob zoo, hnub no peb noj tshoob ces tsum nag los lawg loj kawg nkaus tsoom phooj ywg na. Los lawg loj kawg. Nej saib cov tsev ces yuav ya tam sim no li na. Los nag loj tiag tiag. Ces lub tsev tim no lub ua tshoob noj mov tim tsho no na. Ces los nag thiab los lawg loj dhau kawg nkaus li ces tam no kuv khiav los nkaum tim no. Xob mas nroo heev tiag tiag, huab cua mas loj tiag tiag na. Daim poob dawb vog tom tias liaj lawm. Los loj tiag tiag daim zaj. Lawg, niag vog tom lawg loj nkaus no thawj ntiv tes lawm. Los lawg loj tiag tiag hnub no na. Peb lub tsev noj tshoob ces no, ntshe ya kiag lauj. Lawg ntuj, dawb vog ntawm tej liaj tiag. Hnub mus tsis zoo li cov phooj ywg. Los xyov yog mus zoo na, hnub no peb noj tus tswv lub tshoob na ces los nag loj kawg nkaus, huab cua mas hlob ib hlob. Lawg dawb paug ntawm nej pom. Peb lub tsev noj mov noj tshoob nyob puag tid. Tam no ces ya yuav ya li, ntaub ces ya tas li. Rub kom ze zog nej pom na. Nej saib na. Tam no mas huab cua loj tiag tiag, hnub no mas yog hnub uas tsis paub li, tos nco nco tab tom noj tshav kub kub, tab tom noj noj mov ces tos nco ces cua hlob hlob nag cia li los ces lawg ces poob dawb pawg lug no xwb tus phooj ywg na. Hnub no yog qhov yog hnub vas thib 16 lub 2 hlis xyoo 2019 xwb na. Yog hnub mus zoo, mus zoo yog xob lam heev tiag. Kwv tij lawm, ua yog tsev ya kiag li na. Ua ya li na, ya tiag tiag li cov no, ua yog. Ib pliag ces daim ntaub peb ya nqho ntawd, cua loj tiag tiag. Lawv loj tiag tiag kwv tij. Lawv vog tsis pom tsi kiag li. Tsaus nti li xwb. Tam no ces nag puv nkaus kuv lub koob thaij thiab pom tsi kiag li. Lawv hais tias lawv loj qe no ces zaum no kom ploj tiag tiag liaj lawm. Lawv loj loj tiag tiag. Tau ntshai tiag tiag. Saib no tias ob lub tsev, peb noj mov noj tshoob tias ya tas, tam no puas tas li os. Tau ntshai tiag tiag na, yog tuab neeg khiav tas lawv tsis nyob li na. Sij hawm no sij hawm tab tom noj mov, tam no yog lub sij hawm yog 2 teev thaum tav su na. Ntuj, xyoo no mas yog ib xyoo uas tsis paub xyoo tsi li. Tau tej tiaj liaj no mas lawv dawb paug li xwb na cov kwv tij. Twb tsis los nag los lawg nkaus xwb na. Cov ntaub ces vov tsev tib yam to tas li os. Txaus ntshai tiag tiag. Nej pom tej no xob mas laim pawg lug xwb. Lawv mas yog zaum hauv cov liaj no mas lawv dawb paug xwb nej pom los. Lawv qab tis rau tim peb lub tsev tshoob na. Tsev tshoob piam tas li zaum no. Tseem muaj ib tug ncig ncig tod thiab. No los nag kuj yau zog lawm, lawv kuj los me zog lawm thiab. Tab sis mas cua kuj los yau zog thiab. Txaus ntshai tiag tiag hnub no. Tos nco ces los npij npawj no xwb ces kuv khiav ceev ceev los puag tim no na. Kuv tab tom thaij thaij duab tim tsev tshoob ces tos nco nag poob ib lub ib lub lawg los tsoo taub hau lawm ces kuv cia li khiav los rau tim lub tsev no kuv nkaum tim no na. Ces kuv muab thaij no nej saib txaus ntshai kawg nkaus na. Thiab yog ib hnub uas Ntawm peb no los li ob hlis no tsis los nag ces hnub no los ces cia li los lawm xwb hos. Peb tej laj ces lawv dawb paug xwb, tsis tau tiag tiag. Ces nws tau ntau xyoo tsis los lawm, xyoo no los tiag tiag. Nws ntsia tias lub tsev na, tam no ces ya siab siab xwb cov phooj ywg. Qhov lub xov tooj thaij pom dawb dawb tiam sis sab pem ces huab dub txig xwb, los nag loj cuag hlob tiag tiag lawm. Lub tsev puas tas li, tej khoom tej ntawd ces puas tag nrho li os. Tais diav ces poob hauv av tas li. Twb kom ze zos rau nej pom na. Nej pom tau rooj tsis tshua tsis kiag li. Los loj tiag tiag li, los loj tiag tiag. Txaus ntshai tiag, puv nkaus tej liaj tej av no lawm. Xyoo no txaus ntshai tiag tiag na tsoom kwv tij. Nej saib peb txoj kev. Dawb vog xwb tim tej no. Txaus ntshai kawg na cov kwv tij na. Li tej hnub no mas peb yuav tsum mus yos hav zoov, tam sim tog tsev, nej ntsia sab no na. Nej ntsia tim no, nws dawb paug tim lub tsev no xwb. Lub no peb lub tsev na. Loj loj tiag. Tim tom tsev lawv ntuj, lawv los loj tiag tiag. Hnub no hnub vas thib 16 lub 2 hlis xyoo 2019 na, cov kwv tij. Lawv los loj heev nyob rau ntawm peb lub zos Laj Pas Ntees. Tab tom peb tseem muaj no tshoob tus kwv, tus kwv ntxawg nyob tim, tus txiv ntxawm tus kwv, tus tub nyob sab tim no thiab ces peb tab tom noj noj ces los nag loj kawg kiag. Tam sim no ces tsev puas tas li os. Ces qhov nej pom na, tam no tsev puas tas li lawm. Kuv yeem dua rau nej saib zoo os. Ob tug no tab tom kho ib ntshai ib tsam lawv los nag ntub cov khoom hu nkauj tej ntawd na, tej kis npoj ntawd na. Hnub no peb teeb kis npoj txhua tsav txhua yam nyob no thiab. Txawm thaij tau tshee zog tab mas yog los nag loj heev. Ub, txaus ntshai tiag tiag lawm. Saib, no tab tom kho daws yog hlua no, muab daim ntaub no rho coj los npog cov es khoom na. Hnub no mas yog hnub zoo siab kawg tab sis mas yog ib hnub hmoov phem kawg nkaus. Ua yog tus poj niam ntog kiag thiab lauj. Tsis ua cas, sawv kiag, sawv kiag lawm, sawv kiag lawm. Zoo siab tiag tiag hnub no na. Lawv los dawb vog xwb, kuv tseem mus khaws noj haib puas qab. Nej saib peb tej liaj na. Puv nkaus li ho cov kwv tij. Lawv mas ntau ntau xwb. Puv nkaus kev li os. Ntau ntshai kawg, txias txias xwb. Ub, mas ntau kawg nkaus na. No peb mus rau sab tim no peb saib lub tsev puas zoo cas. No los yau zog na. Qhov no lawv ntau tiag tiag. Puv nkaus tim no. Tam no peb mus saib kom txhob lub tsev tshoob na. Qhov no nplua nplua. Qhov no nplua kawg tsis paub tias yuav mus cas thiaj mus tau tom saud, mus tom saud koj mus. Los nag kawg, los loj kawg, lawv dawb paug, thaij lawv kho chaw. Lub tsev tshoob os ntuj, tsam no tsev tsis xav npais dig kiag li. Tsis ua cas, tsis ua cas. Lawv zoo ntau tiag no cov phooj ywg. Ces kom qe xwb, ob xwb coj mus tso tub yeej. Ub, txias tiag tiag li. Ub, muab tso, muab tso no. Txav dhau li os. Noj qab kiag. Đây mới là nhiều này. Trông là nhiều cực kỳ luôn. Daim no mas tub thev tsis tau daim tib tug lawm. Lawv ntau tiag tiag na. Tsam rov qab tshav ntuj kiag na. Cov no noj tau na. Chú ăn anh quay sao. Chú ăn đi. Noj na. Ub, qab kawg na. Qab yam peb noj cov đá lạnh này. Qab tiag, daim ntaub no ces lawg lawg xwb. Los muaj li 10 nas this xwb tab sis mas lawg puv nkaus tej no yog kwv tij. Koj muaj ib lub siab siab xwb. No, tam sim no tej no lawg lawg xwb na. Ces paub tas li no na. Tam no hauv no ces lawg ntau ntau cov yawg, ib yam ncej no muab tshoom. Đáy này phải trời tan hết à? Qhov no kuv tias muaj ob com, ib com li ub. Cái này phải 30, 40 cân hết. Ces puv nkaus no na, cov no dawb dawb noj qab qab os. Noj qab tag tag. Lawv. Looj, tej no mas lawv tias ntuj muab koob hmoov tag nyaj hab kub mus xwb. Yog li no nej yuav tsum tsis txhob tu siab nej cov kwv tij, nej koob, kuv mam nug seb lus lawg lus nag seb tus nej koob hais cas. Hnub zoo kawg nkaus na. Hnub zoo sab kawg nkaus tab mas hab tias ua li muaj ib hnub los li mas hab tias lub ntuj los tias yog zoo caag lub ntuj lub teb paab, paab tau kuv lawm, txawm tias paab tsis tau ntag kuv ces kuv, yam li kuv nyaj kuv xwb. Lus nyaj lus kub ntau kawg. Lus nyaj lus kub ces ntau kawg ces kuv peb tej tsev pob taag, peb vaj tsev puag taag tab mas ua li mas kuv lam hais tab mas tag tag tsis muaj li os. Lub tsev noj mov pob xwb os. Hais mas lub tsev noj mov no xwb. Lus lawg ntau kawg saib ntshav na. Mas yog hnub zoo sab kawg nkaus luag tias ua tsaa tsev mas yuav tsum lug nag no, tshoob yuav tsum lug lawg no mas yog zaum no lawm. Kuv coj tub coj nyab kuv rab lug txug nam txug txwv kuv txug vaj txug tsev tab mas kuv yeej tuav kuv lub kaus mas zoo sab tshaaj plawg. Tab mas tias lwm ib puag no mas kuv xav mas tu sab kawg mas kuv tos peb tseem noj noj mov ces lawg lug ces peb tsis tsis yeej yog. Ua cas tias yuav moog ces moog tsis tau li los peb tuav tes mas peb nkaum hauv no zaum xwb los mas zoo sab tshaaj plawg rua kwv tij neej tsaa koj sib moog rua tej. Nej pum peb lub tshoob no mas mej tias yog lub tshoob koob hmoov zoo. Tsis yog lam tau muaj lam txwj es lam noj tshoob es lam lug lawg zoo li no zaum no xwb. Nyob no hnub no yog peb lub tshoob, yog ib tshoob kuj zoo siab kawg nkaus thiab. Tam sim no ces tej no los lawg no nag tu na, nag tu ces peb, no peb so no ces tam no koj saib pob pem tej rooj no lawg nkaus, lawg nkaus xwb los. Dawb paug saum rooj, cov rooj noj mov no ces dawb paug. Tam sim ces lawv tab tom lawv tsheb txoj kev na. Mej saib txoj kev no na nyuaj tiag tag na. Koom yog koj tseev tsheb yog tseev kuv yuav koj qau ob nyuag plua tej na mog. Txoj kev nyuaj dhau li lauj. Hnub no yog ntuj muab koob hmoov rau peb ob tug tub na. Peb mus rau tod kwv. Mus tom saud lawm, txoj kev nplua kiag kiag lawm, txoj kev loj nyob qab no. Hnub no yog ib hnub los lom zem kawg nkaus thiab. Yog li ntawd lam hais ua dog dig nej kuv tsis txhob xav li cas. Về kéo nhau về đây, về nhà chị chả bảo đấy, ra ngoài mình có ảnh hưởng đến. Đánh nhau ở dưới kia. Loj av tas li na, khub niam txiv no. Kéo nhau về đây. Nqa los, nqa los phoo los no na. Niam saib, ub, txom nyem kawg kiag lawm. Nplua tas tas lawm, nplua tiag tiag lawm. Niam saib lawv pab no na. Yuav qaug tiag tiag lawm, yuav qaug tiag tiag lawm. Rov qab qaug, txhob qaug lawm, rov qab puas mas. Dhau lawm, dhau lawm. Tshuav ob lub na.